Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sobse foóila hotá óilde, fura duniyattú hotá yián buzíyore luwa foribó. Yián ki buli hoilé, Ruáingga koum ibá 75 bosór óite loiyóre zulúm hái háiyore aiyér de eggúa koum, mozulúm koum. Zulúmoré bordac gorí nofariyóre, Ruáinggar nojuwan ókkol loiyóre, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahulláye nize baze mehénnot ar kurbani diyóre Arsar jomat ibár buniyadoré kayem goijjé, Arsar jomat ibáre tuillé, alhamdulillah. Ar aññí fura Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír, onorá Arkan Ruáingga Salvation Armyre dilor sáte hémayot ar muhábbot gorí aiyódde yiánor uore Allah taala onoráre mozid aró toufik douk. Yar baade aññí fura duniyaré yián zanai didde, Arsar jomator mazé zeto házar faitar fouj ókkol asé, alhamdulillah, iín Ruáingga koumor mabaf ókkole ziíne zulúm háiye, e mabaf ókkole Arsar jomator mazé kurbani diyé dé, Arsar jomator mazé wokfo gorí diyé dé, Ruáingga koumor azadilla buliyóre. Mor Ruáingga koum ókkol, Arsar jomat ibá sirif añárar amir, amir sáfor Abu Ammar Jununi hafizahullar jomat no, ibá sirif komandar Ustad Háledor jomat no, ibá sirif Cek Burhánor jomat no, ibá fura Ruáingga koumor koumi jomat, koumi enkelab, koumi tahrik, zibár moksód óilde ki Ruáingga koumoré zulúmottú neelon, Mokbagi terrorist er hélaf larái goríyore Arkanor zominor girós banai don. Alhamdulillah, Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé házar házar fouj ókkol Allah pake muháiya gorí diyé, ziíne niki Ruáingga koumolla buliyóre, Ruáingga koumor azadilla buliyóre mehénnot gorí fare dé, hédun alhamdulillah, kabel kabel hár tobkar fouj ókkol, hár tobkar manúic ókkol Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé Allah taala muháiya gorí diyé, alhamdulillah. Añárattú duniyar honó hóraf jomator zorurot nái, Arkan Ruáingga Salvation Armyttú. Alhamdulillah, Arkanor zominor bútore zaga zaga larái jari asé de yián. Ar Allah subhanahu wa taala azim kamiyabi gorái de yián fura duniyaye deikké. Etolla aññí fura duniyaré yián zanai didde, Arsar jomat zibá asé, ibáttun duniyar hóraf jomator maincór honó zorurot nái. Ar endilla Bangladecór hóraf jomator maincór honó zorurot nái. Ar Arsar jomat ibá honó hóraf jomat loiyóre Arsar jomat ibáye taallukat no raké, rabeta no raké. Aññí fura duniyaré sáf goríyore aññí zanai didde. Yar baade aññí fura duniyaré yiáno zanai dir, Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor bútotti kessú manúic Bangladecór mazé foicá estemal goríyore, Mokbagi terrorist e loiyóre, er icára loiyóre, Arkan Ruáingga Salvation Armyre dhoilla bodhoilla goríyore elzam ókkol lagar. Zetará elzam ókkol lagor, aijja noiya goríyore lagor de no, Arkan Ruáingga Salvation Army ibá dhoilla bodhoilla guruf ókkol loiyóre taallukat asé buli hoiyóre elzam ókkol lagor. Tuáñra iínor mazé honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Tuáñra Arsare hóraf goríbolla buliyóre vidiyo ókkol banaiyóre dór, ar endilla voice clip ókkol banaiyóre dór, ar endilla tuáñra pejor mazé dhoilla bodhoilla lekáleki ókkol gorór, ar endilla social midiyar mazé viral gorór. Iínor mazé tuáñra honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Ar tuáñra yiáno buzí loiyó, iín loiyóre añárattú honó hálotor mazé zorra borabor dó forók no foribó, incáallah, bitoufiqillahi azza wa jalla. Yar baade aññí fura duniyaré yiáno sáf goríyore aññí zanai didde, añára Ruáingga koumoré Arkanor zominor bútore zaga zaga fúrai féledde, ibá óilde honnúa buli hoilé WY tablet códori gorédde, AA terrorist guruf, ibáye Ruáingga koumoré hótom gorí féledde, Arkanor zominor mazé dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal goríyore. Ar thaim ibár mazé Mokbagi terrorist eye Bangladecót ar rifuzi kemor tablet códor ókkolore firi báfe lain gorí diyóre, kemor mazé haçahaçi, maramari, gómkir de húmkilla bóliyóre mouka gorí dedde, iín gorí dedde hone bóli hoilé Mokbagi terrorist eye. Kiyólla buli hoilé, kemor amonore, Ruáingga koumor amonore borbad gorí felaibólla buliyóre. Yar baade añí Bangladecór fordán montiri jonab Tarikur Rahmanor becá beci cúkuriya ada gorír, ar endilla Bangladecór zedún dipárt ókkol asé, añí beggúnor cúkuriya ada gorír, ar Bangladecór sórkare Ruáingga koumor amon edde cántilla buliyóre kemor mazé tebelot códori gorá, zulúm gorá, gulaguli gorá, endilla kúnakuni gorá, ar Bangladecór sórkaror hélaf ham ókkolore onora rukíbolla buliyóre Bangladecór sórkare ze mehénnot kucíc ar goríyóre zar, yiánor uore añárar ARSAr torfótti tehe dilor sáñte becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar fura Ruáingga koumottúno dua gorá foribó, ar e Bangladecór sórkarore mehénnot yiánor mazé saksesful goríbolla ar kamiyab goríbolla buliyóre. Yar baade añí Ruáingga koumor bútotti, Ruáingga koumor mustakbilolla, Ruáingga koumor amonolla, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar endilla Ruáingga koumor sóhi siyasot goródde yut ókkol, onorar añí becá beci cúkuriya gorír. Hon hotár uore buli hoilé, yar age Arkanor bútore Mogbagi terrorist eye Ruáingga maa boin ókkolore mari félai baade, mari félai de yiánor uore dolil wagaira, subut wagaira táki baade yó onora yut ókkole endilla ek awazor mazé zulumor awaz tuli no faro, yá zendilla onora tuliyóre faror, yiánor uore onorar becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar Ruáingga koumore ziín niki zulum goijjé, onora iínore, onorattú iínore hono hálotor mazé no fara foribó. Ar zulumor hélaf onorattú hámica duniyar muúntu awaz tulat táka foribó, taake honíkkaye Ruáingga koumore zulum goríyore basiyóre táki no fare fán. Añí akérotti fura Ruáingga koum loiyóre muhátib, Ruáingga koumor bútore dhoilla bodhoilla nam loiyóre zedún niki hátiyar dóijje de guruf ókkol asó, ar endilla duniyar zaga zaga zedún niki siyasot goróiya lidar ókkol, noya noya juwan ókkol ar yut ókkol asó, añára onora beggúnor moksod zodi ekkán ódde ói tákile, yián ki buli hoilé, Ruáingga koumor azadi, Ruáingga koumor amon edde cánti, beggúnor moksod añára onorar ek dhoilla ói tákile, añára beggúnottú miliyóre ham gorá foribó. Ar ziín niki Ruáingga koumor bútore hátiyar dóijje de dhoilla bodhoilla nam loiyóre guruf ókkol asó, onorattú Arkanor zominor mazé aiyóre ham gorá foribó. Zendilla niki Arkan Ruáingga Salvation Armye Arkanor zominor mazé duk hoctho mehénnot goríyore ham gorí zar. Ar ziín niki dec bidecór mazé siyasot goródde báiyain ókkol asó, lidar ókkol asó, yut ókkol asó, onorattúno afosor mocuwara loiyóre, ettefaki mocuwara loiyóre, onorattú ham goríyore za foribó. Etolla añí akérotti ziín niki hátiyar dóijje de guruf ókkol asó, onora Arkanor zominor mazé aiyó, añí onoráre dawot didde. Onora, incálla, onoráre añáráttu zeddúr rehbori gorá fore, zeddúr taawun gorá fore, onoráre goríyore zaiyum. Ar ziín niki siyasot goróiya lidar ókkol, yut ókkol, nojuwan ókkol asó, onoráre dawot didde, onorá yó miliyóre ham goró. Miliyóre ham goródde tákile, incálla, Ruáingga koum ibáye ankorib azadi faibó, Allah taala kamiyab goríbo. Añí eddúr loi nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.